Tebɣim la recette lɛali les beignets, une recette isehlen, dqiqa ad tt-tɛellemt. Les ingrédients, normalement, nesɛa-hen deg uxxam. La recette inratable, bnin, ussan-ayi surtout asemmiḍ, d aya i ilaqen. Donc, bismillah, tebɛem didi la recette. Uḥwaǧeɣ 500 gram n lfarina, cwiya n lmelḥ, rebɛa n tɣenǧawin n ssukker semoule, sskeṛ-nni n ḥercaw, lwaḥid taɣenǧawt n lmakla d temtunt n lmeṭluɛ. Ad nḥerkeɣ akken lwaḥi, s ufus neɣ s lpétrin, kif kif. Rnum-as snat n tmellalin, rnum yiwet, umbeɛd rnum tayeḍ-nni. Ǧǧihen ad xelṭen akka cwiya, ma xelṭen s ufus, umbeɛd rnu-yas 50 gram n ddhen. Wa nxelṭeɣ daɣen très très bien. Umbeɛd ad jemɛeɣ la pâte-ayini s uyefki tiède. Ayefki, ur zmireɣ ara ad ken-d-iniɣ acḥal exact. Ɛellem par petite quantité, ɛellem cwiya cwiya bac la pâte-nwen ur ken-d-teffeɣ ara liquide. Ma teffeɣ-d liquide, c'est raté. Il faut pas ken-teffeɣ liquide. Voilà, ad ken-d-teffeɣ molle, d tareṭbant, ẓrem amek. Umbeɛd kkseɣ-tt-id deg lpétrin, ɛerkeɣ-tt akka 1 minute. S cwiya n lfarina, bien sûr, bac ur tettenṭaṭ ara. Umbeɛd ǧǧiɣ-tt ad tali. Nekkini dayini ǧǧiɣ-tt 30 dqiqa. Ussan-ayi yeḥma lḥal deg uxxam. Donc, tzemrem ad tɛelmem akka zdat le radiateur neɣ n chauffage, dqiqa ad tali. Umbeɛd ɛellemt suf le plan de travail, ɛellemt akka s l'emporte-pièce, ma tɛellem akka d timdewranin, ǧǧemt-tent ad alint waḥed n 10 minutes, ɛellemt-tent suf le torchon propre, neɣ suf le papier cuisson, ǧǧemt-tent ad alint 10 minutes, umbeɛd qlumt-tent. Zzit-nni, il faut pas ad yili iḥma bezzaf, il faut ad s-tesselwim, sinon ad ffɣent wwant sufel, zdaxel xaṭi. Ma ad tent-tekksem, nekki ɛelleɣ-tent deg sucre glace, tzemrem ad tent-tɛellmem s sskeṛ nneɣnin, tzemrem ad tent-tɛellmem fourré, s la confiture, s Nutella. Nekki, franchement, mi ad tent-ɛelleɣ le jour-ayini, ur stafeɣ ara. Donc, ččant-tent direct, ɛelleɣ-d cwiya n Nutella deg yiwen n petit ramequin, ɛellen-asen akka-yini, ččant-tent. C'était très très bon. Donc, ad ken-d-iniɣ, siyim la recette-ayi, teǧǧem-iyi-d les commentaires, inim-iyi-d d acu tennim zzit-sent. Ar ass nniḍen, ncallah.